Welcome back to another video. Tu nikho a Friday ni a hung ga kimuto kit utin. Tuni a hi ka loinu bazar a ka che in, ne kham kham a thil ho ka choh ahin. Ipi jongle tuni nikho a hi ka kipa behseh a vlog chomcha kan sem gon hin tin, na thim o boi nang. Ne ne kap ding na boi. Ka chapa neh thei neh a, langa jong hi ka chapan neh thei neh in. Lang ka tou hon ta. Seilou a, ka loinu in. Ai tia pat na. Ka lunga kana gel jing, neh jong ka neh nom ji, ahivanga ama neh ji lou ji nana. Ka kiphat lam jin tin, ahinla tu chunga hi. Ka kichen sung anga kum 4 lang ahung lhin tah vanga, nga khat vei cha i chohpeh kha lou hin. Tuni seilou a, ama di kigel lou a, kei ding an gel a, nga i hin chohpeh hin na, kidang ka sa behseh jin a video kan sem hi ong. Wow, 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 wow. Tui de hei, tuni lha. Chi, nga hi ijat man ham? 200. Okay, 200 man hi na chi. An kan phat nong na kan vetsah diu. Chule, cha. Pias toh nga an choh hi na. Chule, maru marang. Maroi. Malcha dong nan la na. Chu ahin. Miang nan chu ana. Da dil. Kopi, alu, tomato a jeng in na, tulai common food ti dan, common vegetable. Nge bol na bo, chong hian chohpeh in tin, ka loinu in. Tuni hi, ka kipa toh kilhon a. Ka loinu sei sei kan bol de hin tin. Sei sei ka ti vanga chu. Ka sam ka kitan dem, ahilou ahile, ka khamul hi bon a ka che lha ham, stand ni option ni ka pi nge. Ajeh chu, khamul ho hi ka it, ka sam ho ka it, na. Ani a ka it ta hin. Chi jo chu sei tu. Sei kino. Khamul chu het la. Ka khamul na. Okay, khamul hi bon a kan het lha de tai. Sei ai la na. Chulang chan hi ka hoi do ai tan, tan lou ri ka ti ai tan hi ong le. Tuni nikho a hi Friday hi toh kilhon a, ka loinu na ama nung ka kipana di an bol toh lhon a, ken ama kipana di khat ka bol hin, ajeh chu khamul, na khamul hi asauvin gamtin a duda sei sei kei hi khamul um le kilom ka kisa in na aman, kilom isa kit lou hin a boi dan dan chu. Chu jeng e lunggel jong le, i jinu kipana ding lunglhai phot ding ahi a le, tuni nikho a hi kan che lha di ai tai. Kan du ai tai. Sun ana dinga, mimi ka ga kihon hon hin, ajeh chu jan lang le, Friday ni bu kine gei ji. Friday ni bu kine gei bi ji bi asa ta hi pi la votot te kan vetsah diu tai votot te. An kan pi diu hin te ka votot te hin mu kha lou mai thei u tan na. Sui ti chun koi phone an yam. Votot an ga pi te. An pi diu na mo. Pula am na lo. Yam. Ba me na bu king to kan na. Ange, ange. Ini ko mai hon le. Hi, votot an kan pi diu. Votot hi, ipi pi ka neh sa am. Na, pi pi ka pi jiu nam ti chu na vet diu hang. He, henge, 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 ka chapa chanu hung sao doh te. Ka lu ka min, ka sam ka min ti he na chapa. Si bu ai tan. Bu jong hi atam be pon jong le kho di pon sun an din na. Nilhah an di kihon nailou. Um hoa dia jong. Ban le. Changvai. Changvai akine te ti ham. Aniam pa to. Aniam khat na ham jap pa khat na. Ham jap pa ka hal hon na. Ya he. Aniam khat. Okay. Chi hi. Ai ka kap ta mo. He, nu chapa hi chi kap le se se in kit ta cha. Ka chapa ni thei na chi. Tale, kap pi ta cha chi ta. Hi tui na sun diu. Me hal du. Come on. Come on, baby. Ei ha. Tui tam jep ta chu mem. Ei ha. Akigel pha lou vanga chu tui hi na tam jep dan ei tan. Ipi le, kho di pon. Changvai lha be le chu. Changvai. Anga la ji dan dan ho ka va to teo na sa mo mo. Lha be ni lai ta. Lha be ni lai ta. Ka mang na kho lo pi chu la chamvai chu. Abu lhom ya na. Chamvai tuni he, suna he, chamvai hatna kan ti on de ta. Ti ta lo ra, ta lo ra. Ta chu. Neo khat be tui um lo le na. Okay. Hau na lu na te. Ava to te ong he, lu na sa vam neo. Thai ja tam. Lha thum. Lha thum hin hi lan ti. Hon ve ta. Tuni lha thum alhin di kitu chat de. Tuni lha thum alhin di kitu chat de. Friday na. Be bo. Khang na sa vam. Ai lo la khang pui. Khang na sa lo long leo. Khang na sa vam, khang na sa lo ti comment bol. Va tot hi jat. Hung kivah doh di vang chu a. Mo thu lo hi o, bu gop kichoh le. An nu i choh le. Tua ban hi changvai, changvai toh ka hal pi, changvai jong chu free a kimu kit lou na, kicha kit. A kiang kisan vang phum lut jiu chu. Ajan kap tongo hanai. Beta bang o, hiti ti hi patai me, min sei bo. Ale na le ta ta um tan, tua hi le. Avat hi. Ipi ti sei dia. Api lhing lou lai u bou se tan na. Amul hoi pi lhing nai lou na. Kal va lai hung lin be dam lin be lou na ma kha ta pa jang. Ka va ti lai chu video ana be ho chen imu diu hin na. Ka va ton hon sti pha ga mai tai. Ni phat hi ba re te. Guys. Alin, alin, alin kha, alin, alin, man ka chi chi. Chi chi. Chi chi na. Chi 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 chi. Tao. Hi. Ni, ha. Hi, chi ba. Tui nang khial pi de ha. Bu neh siu le tui jong khial ngai na, tui jong lut na lut he, va to va he. Ai, mama, kita. Himpi jing o. Okay, tua hi. Ka loinu in pias anan in tin. Chi. Atui ana ka ngai vang a hun chat. Chi kan ne diu. Buhon ka hung kipat pe pe ru ete. Buhon kong kipat diu, ban le ken. Ka khomul kan kihit ding. Thank you, ka chapa hi o. Thala kok hina boy. Let's start. Kan ne diu ai te. Pila. Ban ban ina veu to. Ka ve ga test nge ma. Kan so pe. Daram pang. Ram pam hom na na chu ka thi ma he o. Who cooked this? Huh? Who cook is this? Huh? You! It's too tasty. Ga sei ji tung. Chili powder ka lha, aiang ka lha a, tua hi chi. Chi? De chi. Thao kan nin ti ham. Masala ho ma cha ka lha lo na. Ka chon ding ana. Ni tai na. Ka kan de. Ngai ta kan mix. Nga kan lah na nu hin na. I video hi na vet jin tin. Ana vet kit mai thei che tuang. Okay. Chi hi na kichoh hi video nan sim han di. Nan sim han mai thei che na din te la. Ka het lou che la. Ka het lou che la ka tin. Ana ve e ne kan sim kha ana ka tin. Oh. Tuni a hi subscriber ho nga. Tuita kan kihon hon ding ahi in. Mano mu le. Kit phat le discount in bol mai thei ai tai. Okay, aman. Kan kap kap da mai lou le. Na khamul kihet doh. Ta ken ka khamul hin kihet doh ta nge na. Ka loinun men hon ka. Amin lam phat le kan vetsah kit diu he. Okay. Okay, tua hi. Sai kan het di tai na. Kan kihet lha dei tai ka khamul hi. Chong hi ka loinun in chohpi in 30 man. Kei chu 1000 man lang tam kitia kana lungdong ahi tan na. Ahivang a hi mo ana leng hi na. 30 hen lang ipi jong le kingailutna kichoh kiti phat phat hi. Ahoi hi jeng in, apha hi jeng in ong. Pi le, hi tau te sei tam lou ve. It lheh jong le si. Adang hi kho ka sa bo je lai ka it jin na. Jong le man. He, imut khompi le, na khamul in ei hi na ti ti jin, ati ti jin na. Le jinu thei thara khat hi di. Ka het chai tan. Ta. Papan khamul het ta. Ha? Ngau set na. Mati, ngau papa ko mati. Hey? Ba. Ba, lam na ngau set ne. Ba ka den. Phiam khat to ka kilo. Korean, Korean, ta Korean ho to na kilo. Ani se yo. De kan an de. A photo, photo. Pitina. Phane. Pi ba kisei de ha na. Sei, sei, mo kali mang tu ro. Heti he de dan he ma han. Ni sei, sei. Ichan a phat ta na me hon. Kipa valen ta. Wow. Wow, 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 wow. Me hi, nga hi, sim thei a hon lai hin na. A hon se la hon. Kisei mai le. Tui chu tui ji nai vang a ka du dan chan a hon do be se ji lou jong le tu chung hi a tui tu kai na in. Pi dan hon tam. Phone a hi YouTube a an bet mai the na. Thil hon. Ka bayang ka ba kha ta lo. Cha la ka hon. Nga dor ta. Okay. Tunia video vlog in bol thei u chana kan nga diu ahi tan. Ipi le, Sunday nikho le ana kimuto kit u tin na next video in. Ipi jong le Friday vlog kan bol hon chu chana kan nga hon dei tan. Abula pana chai chan video chunga kipa thu kan sei hon in. Bye bye. Ipi le na bon vin. Ikimu kit kah se vin. Ana damsel u te a. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bol kit ta, bye bye.